Hey ciao ensemen, sper chi sches tot sans e frests e surtot pronts per l'emissiun dad oz. Tge faschez vus oters uschè durant igl entir di? E cler, i suppon en per pensums, forse er un po oravant, ma il rest dil temp vez forse er chi un po lungurox. Sch'ins guardan las medias socialas ins ha bunamain l'impressiun ch'ils ples san betg tge far durant questa crisa di coronavirus ed èn perquai detg creativs. Bravo. Franc vez er fatg temp ch'jeu schon da debel ple plui endretg. Perquei vala co il Grischun uss er gia quatter emdas en scumond da far fi. Ed er per proxima emda quint'ins schi insomma angal cun in per paucs millimeters plievgia. E propa, millimeters! Ils meteorologs che èn ils experts da l'ora ch'els quintan la plievgia en millimeters. Tun ün po incuriox, ma lain da vurdar scu ch'els fan que precis. Quisco es nos tanc da test. El es ün meter lunsch ed ün meter larg. Ün uschenumno meter quadrat. Lura vains auncha las paraids, ün meter otas, alura es que ün tanc quadratic o illa formulaziun scientifica ün meter cubic. Sche s'impla fin süsom il stritg da milli millimeters o que plazza per milli liters ova. Schi dess implir fin il stritg da 500 millimeters o laint 500 liters ed uschè inavant. Quist tanc druvainsa per imsürer la quantited da plövgia chi croda giò da tschêl. Tenor ils meteorologs plova que in Grischun da prümavaira, voul dir da mars fin mez, in media 200 millimeters. Voul dir, scha mettessans no il tanc ils prüms da mars, lura vess quel fin la fin da mez aint 200 liters ova. Scha'l tanc vess aint bger dapü, dvantess il prievel da bodas pü grand. Tar pü poch ova, scu pel mumaint, dvainta il ris-ch dad incendis da god pü grand u cha la natüra süa ora. Er scha pera forsa il prüm mumaint curius dad imsürer plövgia in millimeters, per nus important esa da savair cha plövgia in millimeters voul insè dir listess cu liters per meter quadrat. Damai, la plievgia vegn misirada en millimeters, l'agna da vurdar sco chi la situaziun actuala vei or ussa al Grischun, meglier detg, quants millimeters chi ho pluia enfin ussa questa primavaira. Daspö ils prüms da mars ho que plovia a San Murezzan 45 millimeters u oter dit 45 liters per meter quadrat. Tun il prüm mumaint forsa zieva bger, es però congualò cun la media dels ultims 30 ans be güsta la miteta normalmaing. Il pü extrem es a Mustér, Là quei gnanca plovia ün terz da uschgliö. Impè da 160 liters per meter quadrat, be güsta 50 liters. Il pü ferm pertucheda es la regiun da la Surselva fin giò Cuira. Ün po in melder guardor in Engiadina Bassa, la Val Müstair ed il Sursés. Però er là quei plovia passa ün quart pü poch cu normalmaing. Che ch'es cler, memma bger pluvia o quei ninglur. Dapertuot mengia la plövgia. La consequenza, la natüra dvainta adüna pü sütta, gods u pros per clapper fö, uschè già capitò in differents lös in Svizra. Per exaimpel er a Tavo. Per furtüna han ils pumpiers però svelt tscho gia suot controlla il fö. Las plantas, flocs ed insomma la nateira paran betg da vegnir uschè simpel questa primavaira. Surtut perquei chi dat pi pac ava chi oters ons. Nus eschan stos a Landquart per vurdar scu chi la nateira vegn pel mument a freida. Aschi mellen eisi per regla per la fin d'avrel entschatta matg. Uonn flurescha a catscha tut empau pli baul. Ferm diesch dis pli anavon ella vegetaziun. Sill'emprema egliada para tut plein calur e savur. Quei in truffels ed è ad els maunca l'aua. Nus vain uossa co la situaziun chi vain gia in prinzipi quest inviern il mez da la plievgia da quel chi vain normal, vain uossa il davos meis gia burmaing nigna plievgia. Igl ins vezza eir ses ers ch'igl è mec da sitg uossa, la creschentscha d'eir da l'erva è pi paca. Also il mumaint è'l betg dramatic, aber schi va anavant uscheia, schi vign pi nausch. Las prognosas actualas muossan pel mument resti schetga caul. Schi vegn ils proxims diesch dets üna buna plievgia, schi egl savà la situaziun, schi resto spidei sitg, allora vegn igl allora precar co. E perquai al Plantahof ad auters ella regiun han schon entschiet a schuar. Ah, ma en sesez ei er bella primavaira. Ah, las temperaturas vegn via pli agreablas, igl è pli de cler la sera e las plantas entschevan a florir. Ah, damai er temp da pollens. Per allergichers piuttost in stentox temp. Ma per las plantas monta quei ussa temp da fructificaziun. En la nateira datti differents sistems che per da quels vurdains ussa ensemen, tant dastga giò en da tradecker per tots dus dovri pitschens gidanters. In di da parada la Surselva. Las plontas entuorn il casti da Monsogn Gieri a Vuorz ein tut verdas e flureschan. Propi primavera. Ad exact al dretg liug pel Christian Buchli. Qui eschan perche cha nus lain muossar a vus els duos sistems sco cha'ls bös-chs as fan reprodüen. Qui vain ün sistem cul vent, qua fin ils badogns e sco exaimpel per tschel sistem culla culla fluor e culs aviöls vain il tschireger. Eu less dir, nus giain güsta pro'ls badogns. Qui es uossa suot ün fich bel badogn. Quist es nos exemplar chi muossa il sistem da dir culs pollens cul vent. E quist vegn propi ün grond vent, as vezza direct nüvlas dal pollen chi svoula oura. Questi sun milliuns e milliuns da quists pitschens pollenins chi svoulan intuorn e rivan lura per cas sün ün feminin. Qui vezzaina uossa il masculin, qui vegnan oura ils pollens our da quist, quels derasan oura, van cul vent e svoulan intuorn e svoulan e qui sun els els früttins feminins, qui attachan quels pollens lura landervia e uschea dà quel lura sems landroura. I dà eir ün auter sistem e quel savessan uossa ir sü a vera pro Cireger. Qui vain uossa al Cireger. Questa es propa ün dals pü bels bös-chs cha nu vain, eir las fluors impustüt. E qui nu vai uossa pü cul vent, qui vai uossa culs aviöls. Els aviöls vegnan trats dal nectar chi as chatta qui aint quist quist sach giò qui es aint il nectar. Quist ais fich dutsch cha'ls aviöls drouvan per far megl. E our da quists sachins da pollen resta lura pichà quels pollenins vi da l'aviöl. E lura va l'aviöl inavant pro la prossima flur e metta giò qua tacha lura da quist qua, qua füss uschè dit il stempel, qua es veramaing ün toc da da la feminin. Il sem crescha da quist stempel giò e lura daja la fructificaziun, lura croudan giò las föglias e dà landroura üna tschiregia pront per la prossima generaziun. Grazie Christian. Ossa vein nus che dat duas modas co plontas se fructificheschan. Per l'ina sco tal tschergè, nua ch'insects portan il sem da flur tier flur, a lu la varianta dal badogn, nua che las plontas produceschan ina massa sems, a lain purtar quellas dil vent tier la proxima plonta. Per la natira funcziuneschan omisduas variantas. Per nus po ina procurar per larmas a sturnidadas. E per toccals ci son be desister se sclivinir durant quest temp in quarantena, vai anche in tip scu chi savezza restar fit. Oh! Let's go! E per tot quels chi han vacanzas l'otr'emda, galdè, ah, stess ans ed enfin la proxima. Ciao zusammen.